Тахана гӀадужу беттан 7-чу дийнахь Берлин лаьтта лакхарчу кхелехь хатта долош ду Нохчийчоьнан Ичкерин эскарехь декъа баьчча лаьттина Хангашвили Зеламха верах долу дов. Бехке вийриг ву Оьрсийчуьра вахархо. Цо зулам дина лору талламо шен пачхьалкхерчу урхаллин лаамца. Германин федерал прокуратуро Оьрсийчоьнан куьйгаллина тӀедиллина Хангашвили верах долу жоьпалла. Стохка марсхьокху беттан 23-чохь Берлин юккъехь герз тоьхна вийра Хангашвили. Полисхоша лецира зулам дина хила тарло Оьрсийчоьнан вахархо. Цуьнан цӀе немцойн Ӏедалхоша официалехь яьккхина яц, делахь а репортерийн хаамца Красиков Вадим ву иза. Газеташ Беллингкэто, Инсайдеро, Шпигело бахарехь, Красиковна Хангашвили вуьйш гӀо дина Оьрсийчоьнан къайлахчу сервис ФСБ Вымпел декъехь болх бинчу Демьяненко Романа. Оьрсийчоьнан куьйгалхоша тӀе ца дуьту Хангашвилина динчу тӀелатарна шаьш бехке хилар. Бандитийн къаьстамашкахь нисделла цуьнан валар, аьллера президент Путин Владимира. Социал машанашкахь яьржина деношкахь Лома Карабахе тӀом бан бахана нохчий гойту видео. Амма иза фейк хилар гучудаьккхина Маршо радион редакцино. Видео аннекси йинчу ГӀирмехь яьккхина ю, АхгӀайрийн къилбехьарчу Морское юьртан уллехь. Тоьшалла ден битамаш бу видео чохь гуш долу доьхна тӀай. Ткъа тӀай лаьтта йина ялаза йолчу Мирное юьртан гергарчу садоӀучу базина уллехь. Видео маца яьккхина, муьлш бу цу чуьра эскархой, хьенан ю йохийна лаьтта техника билггал хууш дац. Гарехь, кху беттанашкахь яьккхина иза. Амма хууш ду оцу меттехь дукха хан йоццуш, тӀамах лаьцна масех фильм йоккхуш хиллийла Оьрсийчуьрчу киностудеш. Оцу фильмийн цӀераш ю «Пальмира», «Шугалей 2», «Стигл». Германерчу Ойсельниц гӀаларчу цхьана урамехь цӀийнах яьллачу цӀарах бога чуьра ялх доьзал кӀелхьарбаьккхина 14 шо долчу нохчийн кӀанта Эскиев Дениса, яздо Билд газето. Шен деца-ненаца машенахь воьдуш цхьана цӀийнан тховнах цӀе яьлла гина жимачу стагана. Цо чехка сацийна машен, ткъа ша сихонца телефон тоьхна цӀе йойучу хьукмате. Цул тӀаьхьа шайн машенара ара а иккхина, Дени вахана тхов богучу цӀа чу. Цигахь массо а петарийн неӀарш етташ хаийтина нахана, шаьш хьем ца беш арабовла безийла, бохамна кӀел буйла. ЦӀе миноташ ялале тхов тӀера охьаяьлла цӀийнан лакхарчу гӀатхӀусамашка. Иштта кӀелхьарбаьхна бохамах Денис, шайн цӀа чохь вониг дагахь а доцуш, бус шайн телевизоршка хьоьжуш, пхьор деш беха нах. Итт стаг нисвелла цӀахь оцу муьрехь. КӀантах баккхий безаш бисина цуьнан орцано кхачийна цӀе еархой. ЦӀе яьллачу вахархочо дан мел дезарг кхочушдина Дениса, тоьшалла до цӀе еархоша. Хеннахь Денис орца даккхар бахьана долуш цӀе дӀаяйина. Ойсельниц гӀалин мэра Хорн Мариос баркалла кхайкхийна кӀантана, Денин доьналла сийлалле доккхуш, цунна совгӀат далийрина ву ша, аьлла мэро журналисташка. Иштта яздо Германерчу девзаш долчу Билд газето.